rydyn ni yn Bluestone yn Sir Benfro. So mae gyda ni glas ar y funud am papur a cart, cwch am caniau, menyn am cewyd, rhai brown wedyn am bwyd, a mae gyda ni rhain dros y parc I gyd wedyn. Mae gyda ni dros 900 o bobl yn gweithio yma, a mae gyda ni dros 200,000 o bobl yn sefyll pob blwyddyn. So mae hwn wedi bod yn challenge môr yn ni yma, ond ni'n falchu gweud bod ni'n wneud yn dda iawn gyda fe ar y hyn o bryd. Fi'n falchu gweud bod ni wedi dod draws pobl sy'n falch iawn o'r newid rydym ni wedi wneud yma. Ni wedi dod draws bod e wedi safio ni llawer o arian yma yn Bluestone, ble ni gallu dod i'r arena nôl mewn i'r parc I pawb I canfwynhau am sy'n mynd yn dod I gweld ni.